Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat na adaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan arene at Tagala Union. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti pamilyak dita Pilipinas. See you from Rilby Directo ti Hong Kong. Bulusan family kan Ledda family ti Balawan La Union from William Bolosan Sr. Shout out kada Eli December, Jasmine Rivera, Tanya Giwo, Vanji Angaangan, Rioleta Dulay ken Leia Afunay. Lakay ko ani Brian Hasildo iti Santa Cruz, Ilocos Sur from Maria Fe Hasildo. Makablaawan ni Mare Margarita Noriel Camo iti United Kingdom ken Mare Andrea Peñano ti Baguio City from Nida Niveras ti Hong Kong. Mother ko ani Conchita Dulay ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan from Veronica Dulay ti Singapore. Advance happy birthday kani Diane K. Rolyoda. Kabagis ko ani Conchita Andrion dita Barcelona, Spain from Leonora Bautista. Happy 40th birthday kani Mr. ko Aris Bautista dita Sardigna Island from Eve Bautista. Barret ken Aguinaldo family dita Cagayan Valley. Ballesteros family dita Pangasinan from Alvin Ballesteros. Mundo Terrenal Taberna ken Alejo family ti Tangadan San Quintin Abra. Vallejos ken Taberna family ti Vancouver, Canada. Bulda ken Mundo family ti Baksil, Angad, Abra.
Terenal kan Mundo family ti Hong Kong. Rapakon kan Alejo family iti Sitio Punta, Kabitaogan, Santa Catalina, Ilocos Sur from Leyniki Alejo. Lakay ko ani Jim Lawrence, Kidlin, Kid, Ann, Hitrel Marisan, Doka kan Malana family iti Bantay Solana from Madeline Ballesteros Milo ti Hong Kong. Concepcion kan Asitura family, Dalin Macleo Marcen, Nanay Sosima from Angelo Asitura Concepcion. Lakay ko ni Reynaldo Jose, Apok Ada JC, Ayan Jester, Daisy Jen, Nanay Conching Dulay from Josephine Jose, Tisubol, Asingan, Pangasinan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rene. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo agraman dagiti padak amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad daklaangan itinagan Arene at Tagala Union. Iti baryomi, daytoy adrama ti kanayon mi adengdenggen nang runa no adda kami kanitatang nga agubobra iti talon. Babaan ngamin iti panagdengdengeg mi saan mi amapakpakadaan ti panaglabas ti oras. Makitrab-trabaho kami lang kanitatang iti talon, ako kwa ti maysa akaaroba mi. Aklonat man ang ano daduma, kat mapilpilitan naklaangan amapan agtrabaho iti talon. Taarapaap kumatimapan iti sabali a lugar nga agtrabaho, tapno sa anak a makigamgam mululatan iti daga iti agnanayon. Bakit kan lakay ngaminan dagiti dadakkel ko? Kat kayat ko kumamat a mapadasan dati na namay a panagbiag nga uray kaskasano. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Lakay, agar mo sar ka pa'y sakbay amapan kay jetalon. Apay namin aya, di kayo pa'y lagkuyog ka ni Rene. Ibagam ta sumarunon tulaan ngayon. Nakabaybayag to man nagpikatain. Ato taramidan itay jay talawn. Nakaladla daw tumot kami na maturog. Jay lagsil-silpon ter aramidan na. Imbes ko maabasa pa maturog. Tapno masapa mo ta makarieng. Yak man amoy ti day jay nga ubeng. Kasla maumuman samot tan nga agtrab-trabaho iti talawn. Amo mo, talaga nga arapaap na ti agtrabaho iti sabali a lugar. Ngaman niya nga trabaho ti sirken na kat saan mo ta nakagradwar uray sekundarya lakuma. Daita nga rod ti tagisayangan na unay. Awan maramidan na tawan mo't nga rod mabusbos para iti panagadal na. Uwan nga rod. Kanawan mo ti dakas na tagtrabaho iti talawn. Taoray kaskasanaw kat di tayo paymot naglangan anangan. Nangato ti ambisyon di anak mo, iti laksid ti kinarigat ti panagbiag tayo. Iso da ita ti pakasikuran ng agubra iti talon. Ay katanusan na, gamdiawan apulos ti pagkwartaan tayaw. Sapay ko mga rod tamakaanos pa'y lakay. Sapay ko ma. Rene, agring kan anak ko. Imunan ni tatang mo ijetalon. Nagsapa pa'y laang nanang. Anya nasapa pa'y, aldawon. Agmurmuray kan tagar mo sarkan. Ado ka no ti obraan nyo ita ijetalon. Kaano nga tayo makariing mo't datawa saan nga ititalon ti pagtrabahwak? Ay, sikamot anak ko. Saan ka kadi pa yan na iruwam iti inaldaw-aldaw nga aramidam? Day takot nga ron nanang. Awan nagdumaan na.
Kaya't ko talaga ti sa bala trabaho. Anya ko mangay anak ko, kat di kamot nakaturpos. Orayan niya ditan nanang. Basta saan nga iti talon. Wano, dito'y baryo tayo. Amumot ano mabalin, jak kayat nga umadayo ka anak ko. Jak na irwam nga, ada na kasi na kada kayo nga kakabsat kada kami kanitatangyaw. Kat kastoy tayo kadilatan nanang. Awan pa'y aasensuan ti biyang tayo. Kakasin ni tatang iti talon. Anak ko, Isa pasensya kayo nanang. Gam talaga nga ikagumaktag sapol iti sa bali at trabaho, iti sa bali a lugar. Pasensya kayon. Jakmot kaya ti mayadayo kada kayo. Ngam masapol nga agtignaya kon. Tapno sumaya at mat ti panagbiag tayo. Napanan ni Rene. Nasapa mo't arimwar. Di pa'y lakat na ginanatawan ti obraan mi itay di talawn. kunana mo tamapan na sarakan di gayem na. Adan sa kano na pataga pagsaritaan da. May papan itay. Nangag ko ti saritaan da itay iti cellphone. May papansa mo't iti trabaho ti pagsarsaritaan da. Ay, talaga nga raw, adesidido dyanak mong agtrabaho iti sabali a lugar. Day tangarod kat. Sapay talaga jak kumakayat nga umadayon umapalin. Bakit? At iti husto nga edad dya anak mo. Saan mo amabalin nga itali iti denam? At ang bukod na desisyon para iti bagina. Ay na, lakay, pampanunutok pa'y laeng, madidlidayan akon. Sedes, bakit? Masapul ang nakasagana ka kadagiti kakastoy apagteng. Sumarsarunon tuman dagiti addinan. Sigurado akastan tumat lang taramiden da. Nagrigat matgayam no dumadakkel dan ulpo. Saan akas idiubing da sa dino man ti papananta. Kanayon akakuyog tayda. Idi ada ita, Sedes. Sa bali itan. Tandaan nam da ita. Kumusta nga'y tinapanam anak ko? Ay nananang, napinta sa damag. Makatrabaho ako ni Siyudad ti Manila. Anya, Manila ko naam. Wan nanang. Agsapsapol iti mayat nga agtrabaho iti restaurant di kasinsin na iri nagayim ko. Ada ka namang lukat adak kila restaurant. Ket uray na awan ti kapadasam. Mabalin ka asumrek. Tamadadaan da ka numot amang isuro no anya ti rumbang at trabaho mijay. Kat, mapan ka, anak ko. Nanang, dahito yung tinururay kong oportunidad. Paluspusak ka di pa'y? Rene. Pangaasi yun nanang, tadi ka agkadkad. Baybayandak ko mamakigasang gasat iti day a lugar. Barang agbaligiak, kat maipaayan kayo iti nasayata panagbiag. Jay saan tayo namang namnamalang iti pakitaltalunan tayo. Kan iti pan nakilablabada yo. Bakit kan lakay kayon kan ni tatang nanang? Rumbang kumangagin inana kayon. Ay, anak ko. Kan maysa. Kaya't ko nga ipaay ka dagiti kakabsat ko dagiti banag ajak na padasan. Gapo iti kinarigat ti biyag tayo nanang. Isa pang nga siyo. Yet nagyuko mati bendisyon nyo iti daytoy ay adayok.
Madlaw man adinak ko makayat apalubusan ni nanang, iti dayta pa nagpakadak, awan tinaaramidan naman ng Emmy. Simurot kami nga rod ka ni Irene agayam ko, iti kasinsin na anapan iji Manila. Talaga naturadak idi manang, takayat ko ti makaakkal iti klase ti panagbiag iji baryo. Kan kayat ko atulungan dagiti dadakkel ko, tapno maraman ang damot ti naginawa a panagbiag. Apaman asimangpot kami iji syudad ti Manila, imawag akadagos kadatatang, taiso ti bilin ni nanang. Kaya't nakano amaamuan, no nakadanon kami asikakaradkad ijay Manila. Hello, Tatang. Hello, Rene. Kumusta ti biyahe, yaw anak? Nasayat mo, Tatang. Kaasi ti Diyos. Awan mo ti daka sa napasamak bayat ti panagbiyahe mi. Ayan yung arod itan, anak kaw. Anda kami dito ayan ti dagos mi, Tatang. Ada quarters dagiti trabahador nga impait akin kukuha ti restaurant. Agkaabay da lang iti restaurant a pagtrabahuan mi. Nagdakkel ti pastok, Tatang. Kun makita na pintas ti restaurant na ipatakder. Kastaya. Wan, Tatang. Kan maysa, nagsingpot akin kukwa. Naanos kada kami at trabahador nga ora itapay lang ang nagkikita kami. Alakit, agad anad ka nga arod ita, anak kaw. Andadam ti salon at mao. Wan, Tatang. Ni nanang ngay. Na, imalatew idayan da kasinsin mo. Baybay ang pailaan, ta saan amakait na, sipon pimanaw ka. Sangit, asangit. Maawatak ni nanang, Tatang. Kaya't pasensya kayo la kuman, naimpilit ko ti kayat ko. Kinapudno na. Oray siyak. Malmaldayak mo't ngayon madayo kada kayo. Ngam, basitla pa naganos, Tatang. Ikarit nga ipaay ko ti kasapulan nyo dita. Da kayon ti makaamukan ni nanang, kastamatan ka dagiti kakabsat ko. Agannad kayo kumadita. Wern, anak ko. Ket oray si kamay. No at dawayam, umawag ka kumakanayon. Tapno saan ang mailiw unay kan kadya inam. Wan, Tatang, ikarik dayta. Kumusta't yung muna rabiim dito eh? Nakaturog ka kadimot laang? Saan nga rod, Irene? Mading amin tirik na kitimbaga kanyak ni Tatang, idi nagsarita kami iti cellphone. Manipod ka no pimanaw ki balay. Sangit ka no sangit ni nanang. Talaga nga'y patpatag na kaunay ni nanang mo niya. Di nakakayat amaya dayo kadakwada. Ita lang amin nga da anak na pimanaw iti poderda. Isa sigurado ang may kawala unay. Sana bale, mairwam dan tumot laang. Kasmutlakan ka ah. Sapay la kuma ah. Tamay pamaysak mo ti panunot ko iti trabaho. Kasapulan, Rene. Oh, madamdama, ada orientation tayo. Kalpasan na, marugyanan ti training tayo. Amo, Mayrin. Mas dawak man iti amo tayo. Apay kay kaya't nadya awan experience na akas kada tayo tinala na. Ado mo dito dagiti nalalaing iti kastoy trabaho. Sabali nga minti ka panunutan ni sir. Kaya't na talaga ti makatulong ka dagiti kas kada tayo, akayat na ti agtrabaho, tapno makatulong iti pamilya. Iso kinayat na ti nagpaala iti trabahador iti kas iti lugar tayo. Sa bagay. Nagsayat damot gano kasta. Sapay la kuma, tamagustuhan dan to ti trabaho tayo. Iti kasta, bumayag tayo mo iti restaurant da. Sapay ko maa, iso alalaingan ta. Daytoyan di inururay ta. Amok anasaya at to ti pagbanagan ta ditoy. Nang runak at nasingpot ti agbalin abos tayo. Oh, sige nga Rodon, agsagana kan.
tamadamdamalaang mapantayon ton iti ayan ti restaurant. Ulpo, iti ipapan ko di tsindaan. Adamot na alingag ko apagsasaritaan da ijay. Maipapanitian niya day ta pagsasaritaan da si Days. Adda kano agraraira sakit ita. Sigun iti damag, ado kanon ti pimusay iti sabali apagilyan. Kat tinakabutbutang, ang mga no adda nakastrak dito Pilipinas, nga adda kasjay asakit na. Nagkarumutan gay day ta sakit. Anya ngay aklase ti sakit day ta? COVID sa kanumot lakay. Basta agpanateng kano ti tao, aguyok, kaslatay agtrangkaso. Pagamwam ta mataymot kanon no nakaro ti kimpot a COVID. Ay naapaw, nakabutbutang nga ruday ta sakit. Nangruna iti lugar nga ado ti tao. Ay nalakay, kasanon di anak mo ijay Manila. Sapay nakaadado a tao ijay. Mga nun adamag damutan ati maipapan iti day ta sakit. Isa mamati ak nga agan na damutan Magaamlaang di anak mo inton umawag. Ay, daytan di bagbagak. At day ti adayon ni Rene. Kasanaw no kumaro ti sitwasyon. Si Days, di ka kadagdandanag unay. Amo di anak mo, ti ar-aramidan na. Rene, naganunsyon to DOH may papanitagwarwaras sa sakit ita. Grabe mo't day ta sakit. Anya nga itan ti mapasamak. Sigod mo't nga tilang sa bali apagilyan tayan day ta sakit ngam. Apay nga nakadanon mo't tan dito Pilipinas. Day tangarod tirigat na. At dadagiti simangpot diti pagilyan tayo, a carrier ti virus. Iso nga adun tinaakaran. Anya ti sintomas day ta COVID. Uyak, gurigur. Kandagiti daduma, marigatan da kano nga agangas. Iso nga'y bagbagada aliklikan tayo kano ti mapan iti ayan ti adu at tao. Noawan mo't latinas kan agagaraan iti ruwar, agtalinaad tayo kano laangan iti unag ti balay tayo. Ngam kasanon ti trabaho tayo. San aya nga agduduma at tao ti pagserserbian tayo di restaurant? Wan nga rod, makitan to ano niya ti kuna ni boss. Sapay ko matasaan ako maro ti sitwasyon. Kasano nga tan ti pamilyak? Sapay bakit kan lakayin dagiti dadakkel ko? Saanen anapig sa unay ti resistensyada? Nas ka na maawagak ida. Rumbang laeng, tapno maamwam ti kasasaad da di probinsya. Kan amuda mo ti kasasaad mo ditoy. Siguradong agdandanag da itan. Lakit di Nangrunan ni nanang. Ngam, kasano nga tan ti trabaho tayo? No maiparit ton ti makilang lang itado a tao. Di pa kat maawanan tayo iti trabaho. Sapay ko matasaan. Ngam, talaga nakabutbutong na ita virus. Isa masapol nga agtungpal tayo kadagiti paganurutan ti gobyerno. Saan laada tayo?
No di kat intero alubong tinakla at itikas diyan na pasamak manang Emmy. Ti panagraira ti pandemic. Jack pulos ni namnama ang mapasamak ti kasjay. Madanaganak para iti pamilyak a nabati di probinsya nang runak at bakit kan lakayan dagiti dadakkel ko. Saanen akas idi kabanbanwagan da a napigsa ti resistensyada a lumaban iti sakit. Tinakarkaro pa'y ang nagdanagak manang kat amangan no agsira ti restaurant a nakastrekak iti trabaho. Kagiddan ti panagraira ti COVID-19, inawagak mo't datatang nga adda idi ijay probinsya. Tatang, kumusta kayon? Nadamag yo ka din ti may papanitagrara ira sakit ita? Wal anak ko. Ay naabot-butangan ti mapaspasamak. Madanagan amin ng atao di taoy. Di tangay anak ko. Kumusta kayaw? Agpanpanik matami na tao dito yung tatang. Nadangamin damag nga ang mga nag-lockdown. Lockdown? Kasano day ka anak ko? No ag-lockdown tatang, awanan ti mapalabusan na rumwar kadagiti balbalay da. Iso nga dun tagkat-gatang ita kadagiti kasapulan da, nang runa ti makan. Iso na dapay na batbati ti impatulod ko kada kayo akwartay tay nabiit. Aggatang kayon kadagiti dilata, ganda dumapay kasapulan nyo. Sa nabalin ti bagas, ta dumot ti abas tuyo dita. Ay, sige, anak ko. Agkararak tayo iti Diyos, tapno isalakan na tayo kontra iti daytoy asakit. Di kay mapmapan iji ili, no saan mo takasapulan tatang. Tado ti tao ijay. Di tayo mo no nakadaano ng day sakit dita probinsya tayo. Iso nga agannad kayo kuma. Di yo parparwaran dagiti kakabsat ko ha, nang runa ni nanang. Woy, Renay. Agandad kamot dita Orayan min tumanan tiyawag mo. Agandad ka akanayaw anak. Wan tatang, agannad kayo mat dita. Rene, amom ka din ti damag. Ag-lockdown ka nun. Anya? Dahito yung ti pagbutbut nga. Sana mabalin ti kastoy. Awan maaramidan tayo, Rene. Masapol nga agtungpal tayo itilintag. Diyos ko, kasano nga taitan? Sapay ko na dagiti katrabahuan tayo. Nga amangan no saan tayo kanupay ang makasarek iti restaurant. Tagsara amin ang negosyo. Ha? Kasano tayo nga rudan? Kasano nga agsweldo tayo nga eh? Day tamo ti pampanunutek. Ngam awan maaramidan tayo. Masapol nga agtungpal tayo iti ibaga ti bus tayo. Kasano tayo nga agbyag na awan mo trabaho tayo? Kasano ang makaipatuludak iti kasapulan ti pamilya kay di probinsya? Awan maaramidan tayo na ag-lockdown. Manmano kano dagiti mapalubusan na rumwar. Ngam nakabutbuton latta. Tama nga no isuda mo ti maakaran iti virus. Masapol nga ganad tayo. Di tayo itulok nga da maakaran iti ibagbagada a virus. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Kumusta ka ditan? Nasayat mo't, Nanang. Nga manipot iti nag-lockdown. Saan kami na mapalubusan na sumrok iti restaurant? Ta nagsara amin ng establishmento dito eh. Adda kami lang dito dagusmi. Ngamkit di, ipapay iti boss mi dagiti kasapulan mi dito eh. Da kayo ngay, Nanang.
Ada ka di pa'y abastuyo? Adda pa'y anak ko. Kun adda ititod da apo kapitan. Agiwarwaras da iti makan iti tunggal pamilya. Pasaray mapalubusan ti may sa miyembro ti pamilya mapanaggatang iti kasapulan. Iso asyak ti mapmapan anak ko. Ala, agannad kayo nanang ha? Di kayo mapapanitayan ti aduunay a tao. Kun agaramat kayo ti face mask. Wen anak ko, di nakpagdanagan. Agan ang nadak. Sige nga ron nanang, awagan kayong tumanen. Anusan nyo pa'y laeng, tadyak pa'y makaipatulod iti kwartayo. Nakasaritam ka din ida iti probinsya? Wanay rin, nakasaritak ni nanang. Agpapada tayo ti sitwasyon ita. Manmano dagiti mapalubusan na rumwar. Sapay, mananaganak ka ni nanang. Ta isukano ti rumrumwar nga aggat-gatang kadagiti kasapulan da iti balay. Sa bagay, saan mo't siguro agrabe ijay, akas dito ayan tayo. Nakasaritak mo tin kabsat ko. Okay da kanumot ijay. Sapay la kumatamalpasan da ita pandemic. Italak ano ang napasamak ti kastoy kuna ni nanang. Sa baling aminan ti panawon ita. At dadagiti rumso asa kita karkar na. Katirigat na, awan pa'y agas na. Day tangarod kat. Basta kararag tayo. Asapay kumatawan ti mapaiktaran kada tayo. Kastamutan kadagiti patpatag tayo iti biyag. Kat agibos kumanda iti a pandemya. Ni tatang ti umawawag. Apay nga tay. Hello tatang. Nakaawag kayo met. Anak, ni nanang mo, madimot ng tirik nana. Anya? Impagarup ko no kagangailaang asakit ni marikrik nana. Taaguyak ka nagkurigor. Isa pinagtumtumar ko iti agas. Namitay na kareeng. Agkakapsot mo tan kan sabalin tilangana. Apay nga rin ita kayo lang ngay mawag. Impagarup ko nga roon numaagasan dito balay anak ko. Tatang, agkid daw kayo ititulong kadagito opisyal di baryo tayo. Ipanyon ni nanang iti ospital. Delikado ti kasta kasasad na. Wen anak, talaga nga ipanmin iti ospital. Nagkidawot iti tulong di kabsat mo iti ayan da kapitan. Basta pa kaamuan da kadagos. Apaman na may panyo ni nanang iti ospital, tatang. Masapul ang maamuak, noon niya ti kunada iti ospital, ha? Wen ready. Nay, sige nga runan, dadlugan ang nagsardang iti batawg. Isulakit din ti pangiluganan mi ni nanang mo amapan iti ospital. O sige tatang, agannad kayo. Awagan dak kumaadagos, anyaman ti mapasamak. Rene, apay, anya tinapasamak. Ni nanang, agoy ka nagkakapsot ka no. Amangan na da COVID na. Ay, Diyos ko, sapay kumata saan. Delikado da ita. Impanda ka din iti ospital. Unay rin, sapay adayo ak katakwada. Tsaka mo na niya taramidag. Agkalma ka laeng. Agkararag kakit di. Asapay kumatasaan a COVID ti kimpot ka ni nanang mo. Tinasakit pa'y. Jakmat nga ron makaawid. Tamay parit ti rumwarkan awan ti biyahe.
Kasano ka tada ito yan? Masapul nga agbalin ka anatibker para iti pamilyan. San abale? Tako na mo ta na ipanan iti ospital. Nalabit at tamtamingan itandag iti doktor. Kararag ti masapul itaren eh. Wan, Irene. Wan. Agyaman na kiti panang patpatibkar mo iti pakinakam ko, ha? Agyaman na kunay. Hello, Tatang. Kumusta ni Nanang? Anya tinapasamak kan ko, ana? Anak ko, patibkaram ti pakinakam mo, ah. Na-COVID ni nanang mo. Diyos ko. Kumusta nga rodan ni Nanang? Sikon ka na kapital. Saan na ka no ang kinabalan tikimpat kan kuha na sakit anak. Awanan ni nanang mo, anak ko. Anya? Saan? Saan, Tatang? Saan napot na ita? Pinanawad na tayo ni nanang mo rin eh. Itay kanulaan ka nagsatan. Tatang! Apay na pasamak di kastoy. Apay ni Nanang Pay. Amo ka na rin kasi para ka na tayo anak. Masapol apatip ka rin tayo di pakinakam tayo. Diyak man na nakita nila nakiti mo di akong daway. Ang papana tayo anak. Tauray na kami ti tao eh. Di na ni palubo sa makita mi pa'y dainam. Ikararakan tayo lang ni nanang mo. Diyak kabalan na ito eh, Tatang. Kaya't ko tiyagawin. Kaya't ko makita ni Nanang. Anak, awan, mabalan tayo. Takas na kunakaon. Uray na kami. Saanin ang napalubusan na makita mi pa'y jainam. Inamon na ka nun ang agaws. Anya? Taday na si paglintigang dita. May panggap ka na hindi matay ka pwede kopit. Anak. Abay, napasamak ka ni Nanang na ito eh. Diyak kabalan, Tatang. Kasaluwag pa ito. Dawanan ni Nanang. Para ka na kayo, luwa pa yan ang sakripisyo ang ngay diti Manila. Tatlumang gadag. Awan mo't gaya mo't guys iskan na. Awan mo't kaya mo't sanbira. Irene, kasla Jack kabalan. Awanan ni Nanang. Jack man lang nakita iti maudi agung daway. Rene, maawatak ti marikrik-nan. Amo ka nagrigat ti sasaadam ita. Nang runak at adayo ka iti pamilyan. Kaya't ko tagawid. Kaya't ko sarana hindi pamilya ng kasalo. Lockdown pa ilang aging gaita. Masapul as sumurot tayo iti paglintagan. Saan lang asikati nakapasamakan ti kasta rin eh. Ado kayo ang nagbalin a biktima day ti a pandemya. Iso apatib kerem ti pakinakam mo. Payagas to'y tibiyag. Nagrigat naklunan tinapasamak ka ni Nanang. Iba't patagaw na itinag.
Isumot lang gaya madina kaya't napalubusan nga umadayo ini. Takas tuwing gayam di mapasamak ken kuan na. Amo ka ba alam dahi rin eh. Adaak lang dito ang magsuportakan ka. Agbalin tumatla ang anaanayas ti amin. Kuma, anda dito ni nanang. Napnamarik na lalukas na ti palang ipatag ko ken kuan na. Patpat ka ulay, nanang ko. Amok amarikrik na no kasano ti panang ipatag mo kan kuana, Rene. Amok asa di naman ti ayan na ita. Di na kaya't makita ti kasta ajar mo. Patib karam ti pakinaka mo para itinabat-bati pa'y akam ti pagyam. Di mo ko maitulok nga agkapoy ka, Rene. Pangaasim. Ikarikatak nga raminad na ita, Irene. Para man lang iti panagulimag ti kararwali nanang. Ikagumak ti agpalit anatip kar. Nagsakit tinapasamak kada kami, idi panawon ti pandemya manang Emi. Dayjayan ti kasakitan a pagteng iti biyag ko. Napukaw ko ti patpatgak unay nga inak, gapu iti dayjay a virus. Kat tinasakit, jak pulos nakita, uray iti maudi agundaway. Aklunak nga aging ga itamanang, adda dagiti gundaway a pabpabasulek ti bagik, no apay nga impilit ko ti pimanaw iti lugar mi, uray na laos ti panagkadkad day dinanang. Ngam ammo ti Diyos a para kadakwada ti amin a sakripisyo, tapno maipaayak ida iti nasaliwanwan a panagbiag. Danda ni makatawan, sakbay na ipalubos idi ti agbiyahe manang. Ngam uray kasano arigat ti agipag na idi kadagiti kasapulan, tapno makabiyahe laeng, inanusak tapno makaawidak. Nagarubos ti adu alulwa apaman a nakasangpetak iti pagtaengan mi. Maysa kadagiti kang runaan nga inasikasok idi apaman a nakaawidak, tinangisim pa iti disso a nakaitanuman day dinanang. Jak metten nagsubli pa ije Manila, ket ingka gumaak tinaggagat a nakitrab-trabaho dito'y lugar mi, tapno matulungak ti amak, kang runaan dagiti kakabsat ko. Itamanang, siyak ti katalag tibak nang akin ko kwa iti daga asigod agam gamuluan mi. Kat uray kaskasano, makunak asumaysaya at ti panagbiag mi, ta sa anak mo't adehado iti masusweldok. Iso ang masupsuportarak ti panagbiag mi, kan panagadal dagiti kakabsat ko, kas ingkarik iti tanem day dinanang ko. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Rene. Rene, pagayam ko, talaga nga adu tinasaem a pagteng nga intunda tinapalabas a pandemya. May saka kadagiti addaan iti napait a napalabas. Ngem dayawan ka, ta iti likudan daydi a pagteng, ikagkagumaam a pasayaaten ti panagbiagyo, babaan iti panagsalukag mo. Daytoy ti tandaanam pagayam ko. Kasanuman kadagsen dagiti dumteng a panubok, saan na tayo abaybayan ti Diyos, gaputan na laos ti panangipateg na kada tayo. Alakastan pagayam ko,
Kat agyaman na, kiti panangibinglay mo itipadas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun mapunas dito'y lagi